on travaille sur des naturels et on est obligé, par définition, d'avoir une approche durable et long terme. Alors j'avais un grand-père agriculteur. Malheureusement, je n'ai pas pu faire son métier. When I was younger, one of my dreams was to be a diplomat. I studied business administration with a focus on international trade. J'ai fait des études de sciences économiques. When I started my career, I was a buyer in a multinational company that makes food in Brazil. At some point, I was a client of dsm-firmenich. J'ai commencé ma carrière dans l'industrie pharmaceutique sur des métiers de supply chain. Et dès qu'une opportunité s'est offerte à moi, j'ai choisi ce métier. Ma mission chez dsm-firmenich, c'est de mettre en place des partenariats de long terme avec les meilleurs producteurs de produits naturels sur l'ensemble du globe pour mettre à disposition les plus beaux ingrédients à la palette de nos parfumeurs. We are constantly interacting with current suppliers and potential new suppliers. We meet each other in expositions, in trade fairs, and finally when we find a good match or a good potential, we check their product and then we go to visit them to see that their manufacturing and their practices are the good ones that will meet our requirements. Là, je peux évoquer un succès récent, donc c'est la recréation d'une filière de fleurs de tiare Tahiti pour faire un extrait concrète de tiare localement à Tahiti. We are not only speaking about volumes and commercial conditions, but we are discussing the strategy together and how to move forward together. L'équipe de sourcing pour la business unit Parfumery and Beauty gère environ 300 partenaires pour à peu près 1000 références sur l'ensemble du globe. You have to be flexible, you have to understand other cultures, you have to be able to connect with people. I think that's what we are doing. We're connecting with people, we are making agreements, we are making partnerships. On revient sur le point de la durabilité, de travailler sur des produits naturels avec tous les challenges que ça peut comporter en termes d'évolution climatique, géopolitique, etc. Donc quelqu'un avec des valeurs. Finally, I'm doing what I dreamed, so I'm traveling the world, visiting suppliers. So we are side by side with them, and that's the attractive thing for me in this job.